Online panna lai, online service tawh hun nei thei lai dinga hong hontonpih i biak i Pasian Topa Jesu Khrist in minthanna pahtawina ngah ta hen. A kikhawm khempeuh Jesu min tawh hong len masa ing. Happy Sunday, everyone. God is good maw. Tua hi na, tulaitakin leitungah natna tampi tak om in, a dam zong Topa in tampi tak damsak hi. Natna in kuamah deidan lo, gamzawng gamhau, mivom mikang, mingo, misan deidan lo in ah leitung bup zel a, ka lungsim ah bang om hiam cih leh, tua mah bangin Pasian nasepna in tua sangin ah deidan nei lo zaw lai hi. Pasian hoihna in tua sangin ah deidan nei lo in ah tun hong luang ding ci-in ka lungsim ah Topa hoihna ka muh ciangin nakpi tak lungdam ing cih tuni in ah kong pulak khia hi. Lai Siangtho i sim ding a, tu laitak i thulu pen stay home hi den kei in ah, Sia Samuel Suan in ah, tu laitak a pawlpi a tam penpen i cihte, innkuan a tam penpente pawlpi tam pen hi cih Facebook a ngat khia maw. Hi sa kai ve. Stay home hi mawk ei sia, innkuan a biakpiakna innkuan 20 a phate bang bel tu laitak a tam pen a kikhawm theite hi pah hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, hih tawh kisai in ah kong gen online service a ding ka teelkhiat Lai Siangtho bel mi khempeuh in thei mahmah in, tel mahmah in, a hiang a kizui thei lo hi. Zuihak i sak khat hi. Gen kei leng zong min a thei a tamzaw in a thei hi in, ahi zongin a tuni in a tomkim cing kong gen nuam hi. Johan lungdamna, Johan, Gospel Johan, John maw, Gospel John, a lian 3, a neu 5. Lungdamna, Johan a lian 3 a neu 5 kong simsim khin ing. Jesu in a mantakin kong gen in ah, mi khatpeuh tui le Kha Siangtho tawh a suak kik kei leh Pasian ukna sungah lut thei lo ding hi. Tui le Kha Siangtho tawh suak kik ding. A nihna ah, Sawltak a lian 2 a neu 36 sim nuam ing. Sawltak a lian 2 a neu 36. Saklamte nasemte ci-in maw. Sawltak a lian 2 a neu 36. Tua ahih ciangin singlamteh tungah na thah uh hih Jesu pen Pasian in Topa le Khrist in a bawlkhitna thu Israel mi khempeuh in teltakin thei ta un, a ci hi. Jesu pen Topa le Khrist ahihna i theih ding Topa kamciam ahi hi cih i simkhiat Pasian kammal a za ngai khempeuh tungah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nai zong et kei leh pawt zawp thei mawk hang in ah, nai tawh kikem phot dih ni. Tua tungin ah, ka gen nop in bang hiam cih leh, inn a om hoih a, tua sang a hoih zaw pen tui le Kha Siangtho tawh om hoih zaw lai hi cih. Stay water and in the spirit hi mawk ahi ve. Tui le Kha Siangtho tawh om den ding. Inn a om den bel, pawlkhatte in bel dan tawh a kisa zong om phial maw tu laitakin ah. A zang siamte hoih veve hi ei. Cidam a om i hih nak le maw, inn om i cih zong i cihna le nuam tuan lo ve maw. Cidam a om nuam, cidam a an nek nuam, cidam a lup nuam. Tuzan bang i zingsang i thawh dan zong kibang lo kha dih ve. Pawlkhatte pen zan kim khawng a tho phangphang, thusia la sia om a tho phangphang. Pawlkhat ihmu thei lo, kinuainuai in a thawh kuan ciang ihmu hiaihuai. Khuavak kuan khawng ihmu suak, ihmut hun pen zan laitak hi zaw ve. A iang a ihmu thei mel lo in thu teng ngaihsunsun in, khatvei le taklam lukham zel, khatvei le veilam lukham zel, i natna la om lo. Gilkial maw ci leng la na vah lai. A bang hanga ihmu thei lo ka hiam maw ci ngaihsunsun. I ngaihsutsut teng tawh nai 5 khawng ciang ihmu hiaihuai. Ihmu pheiphai in thawh kuankuan khawng ki-ihmu zaw om mawk hi. Zan i zat dan kibang lo maw. Pawlkhatte bel nitak a lup a kipan nak sia suk pah diahdiah. Khuavak zong phawk lo lianga a ihmu suak thei om hi pawlkhat. Siam mahmah maw, puan nangawn kitun zilzial, lupsia vet lo. A lup a mah banga a thawh ciang mah om lai cih zah donga zan i nawk dan om hi. Tua ahih manin ah tunin ken ka gen nop in ah i thuak dan ni hong tumin zan hong tunga khuangvak a ni hong tum zelin hih sun khat le zan khat kikal nangawn i thuak dan kibang lo hi. Tua mah bangin ah hih lai-ah nungzuite in ah Jesu tawh omkhop lai-in Farisai mi a kici Nicodemus, Pasian a um mahmahte, piakkhiatna zong hat mahmah, sawm ah khat gen thadah, Nipi ni, Sabbath ni maw, Sabbath ni zong a siangthosak mahmahte khat Jesu kiang a pai cianga a gen thu tuni-in ah kikum leng ko hi. Tulaitaka COVID-19 natna hangin ah Pasian thu ah bangmah hong nawngkaisak lo ding hi cih pen upna Topa in hong pia hi. Bang hang hiam cih leh hih i suahtak nading, i pianthak nading pen biakinn sese Topa in zang tuan lo hi. A mun teel lo hi. Anywhere, mun khempeuh ah kipiangthak thei a, online service limtak a i ngaih leh zong tua tungtawnin a piangthak om hi. Ei lungsim dan hi. Tua ahih manin ah eite in neu ngaihsun loin, inn ah om hi lel kai teh ci-in ah lumlum loin a hun i zat siam a, a hun paidan a i om nak leh Kha tawh, Kha Siangtho tawh, Pasian tawh i kizopna pen coronavirus lellel in hong tatsak zo lo ding hi ci-in Jesu min tawh kong pulak hi. A za ngai khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Na upna ahi zongin Pasian tawh na kizopna pen hih natna in ah hong nawngkaisak zo lo ding hi. Naupangte cih dan, no, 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 hi lian ahi ve. Hih natna hangin ah Pasian tawh kizopna nawngkaisak lo ding, bang hun bang hun ah hong buaisak lo ding hi cih pen tuni-in ah a masa in kong gen nuam hi. Bang hang hiam cih leh Nicodemus in zan kim nangawn Jesu tawh a kimuh ding pen nawngkaisak lo hi. Zan kim in pai hi, zan kim laitakin. Pawlkhat ten sun a pai ngam lo hi ci hi. Sun, zan a pai ngam ahih teh sun in pai ngam zaw lo diam a ci kai ve. Pawlkhat a i ngaihsunna maw, amah khuamial a kihta honkhat kiom mai ve. Khuavak a kihta zong honkhat om. Ahi zongin ah kei muhna ah bang hun bang hun ci loin Jesu kiangah pai ding pen a lungsim a suah hunin zan nangawnin a pai ngampa hi ci-in ken thupi a sa hing. Tua tawh, tua banga kimuh theih dingin bang hun bang hun cih ciangtan kenla, biakinn ka pai teh piangthak ning, coronavirus a kihon teh hoihtak kikhawm ning cih bang hi lo. Tu mahmah in na om omna bang hun, na tut laitak ahi zongin ah, na din ahi zong bang hun bang hun ah pen nawngkaisak kei in ci-in ah, tuni-in ah hih natna khawng tawh buai, Pasian tawh i kizopna hun i piakte pen nawngkaisak lo ding hi hang cih tuni-in khatna kong gen nuam hi. A nihna ah, a mun Topa'n teel nawn lo hi. Nidangin Israel ten Jerusalem ah biakpiakna pia a, Samaria ten mual tung khat ah pia a, Gentile ten pia thei lo hi. Biakpiakna pia thei lo hi. Ahi zongin tun Kha Siangtho hunah Topan nang om omna Pasian a ding na piak nak leh tua mun pen siangtho biakpiakna in Topan hong sansak hi. Tunin biakinn na pai theih loh hangin na inn mun, na omna mun a zangah, na tutna, na mei kiangah, na hun bawlbawlna mun pen Topan biakpiakna in hong sansak, tua Topan minthanna ngah ta hen. Tua Topa khutbetna tawh lungdam ko ziahziah ding hiang, i omna ciat beng ziahziah ding hiang. Biakinn pai theih lohna thum kei in, i pai theih hun lai zong thum lo a i pai theih loh mah bangin, biakinn na pai theih loh hangin tunin nangma om mun pen Topan biakpiakna in hong sansak hi cih pen tuninah Topan eite hong itna tua tawh hong ciamteh hi. Bang hang hiam cih leh Sawltak a lian 8na sung bangah Ethiopia mangpa a pianthak nadingin koi lai pai hiam cih leh biakinn pai hi tuan lo hi. Jerusalem a khualzin in ciah a, a pai laitakinah Isaiah Lai Siangtho simin, a tomin gen ni ci leng, siminah tua laitakin Philip Topan sawl a, tua lampi khualzin ah a pai lengtung nangawn aman a teltak cianga hih pen kei pianthak nading mun hi ci-in tua lai-ah Jesu min tawh kituiphum hi gamlakah. Bang hang hiam cih leh Topan Jerusalem pai inla tua la kituiphum in cih bang sese a mun telsak lo hi. Tunin na san theih nak le i san theih nak le i inn sung nangawn Topan gupna a tunna in suaksak thei lai hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh tuni-in ah eite in ah khat veivei ciangin a piang thei lo lam ding pen thumin, nidangin biakinn pai, tun pai thei lo, pai thei leng bel tua ci ding cih lamsang i hih theih loh ciang thu na kigensia hi. La sungah leitung khempeuh pia thei hi leng tam lua ka ci kei ding hi ci. Leitung khempeuh Topa'n a pia hong sawl lo ve, a taktakin i kamsiam ahi ve. Nang neihsa teng pia in hong ci leh zong haksa sa lai dih ve. Leitung khempeuh pia thei hi leng tam lua ka ci ngei kei ding hi. A taktakin i piak theih loh ding a lam i theih mana tua la kisa hi ve. Mawtaw li a neite na mawtaw li hong pia in ci leh a dang teng ngen kei leh pia ngam lo lai dih ve hang, a taktakin maw. Tua ahih manin tuni-in ah ken ka gen nopna kong mawhsak kei a, ka kimawhsak tuan kei a, leitung ahih manin. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa hih natna satna hang lellelin ka pianthak ding, ka biakpiak nading hong nawngkaisak zo lo, nangma Kha Siangtho in ka innzang hong zangsak na hih manin, hih innzang panin nasiatakin nangmah kong bia veve ding hi. Biakinn bekah nang na om nawn kei hi. Mihing lam biakinn sungah nang na ta kei a, tuni-in keima sungah nang na om hi ci-in ah hih i pumpi sung biakinn zang dingin Topa in hong deih hi. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in tua dingin ki-ap ding hi hang. Topa aw, building sungah sangin ka sungah nang na om zaw a, ka omna munmun nangmah biakpiakna in nong sansak man ka lungdam hi, ci ngiat ding hi hang. Tua ahih manin tuni-in ah i omna munmun biakpiak theih nadinga hong ciaptehsak i Topa hi a, mun hoih pen ah pai in, Jerusalem ah pai in, biakinn lian na lam khit uh ciang kei hong bia pan un ci peuhmah lo hi. Building-te sungah Topa a lungkim hi lo zaw a, i lungsim piakkhiatna tawh building i lamnate sungah Topa a lungkim hi zaw a, tuni-in biakpiakna i cih, biakinn i cih pen na sung hi, ka sung hi, i meikhiang hi, i tutna hi, i sofate tungah zong kibia pia thei hi cih tuni-in tua a nihna hong pulak nuam ing. A thumna ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa'n kalsuan kul lo a hong gupkhiatna ngah theih nading zong i hih bang hong sanna tel leng ka ut hi. Gamlak vakna sungah Israel mite gul in tu-in dam thei lo om ciangin Topan tua i Lai Siangtho sungah a Lai Siangtho masa sumngo dal kici, sumngo gul kici inah, a masa a dal gul, sumngo gul kikhai-in tua a enten, tua a enten damna ngahin a en loten dam lo hi. Hih pen tunin ka phawk mahmah hi. Khat veivei ciangin a en nuam lo nangawn Mosi ten kai-in, Aaron ten kaigawpin a lu heisakin tua nangawn mitsi ci lai hi vaw. A en nuam lo vanglak. Tua pen ei tua thu um pawlkhatten lawmlawm tua zah dong a lungsim khauh ci ve. Ken tua sang tua gupna i san nop loh pen a haksa zaw i sak leh haksa lo zaw. Tua lai-in gul in tu-in ah, a khe uh tu-in, a khetawte tu-in ah lam pai thei lo a pai kul hi. Tua san mun bekah Mosi in mun khempeuh khai thei lo, mun khat bekah dalgul khai maw? Tua hi ciah en Topa khat i cihcihna tua hi ve. Dalgul pen thum khai lo hi ve. Thum a khai zonga a damna a pia pen khat bek ahi ve. A dangte pen Mosi khai. Thum li nga kikhai cih leh zong maw, Mosi khai loh tampi tak om dei ve. Egypt mite khai. A hiang tua lai munah ka gen nopna ah dalgul a kikhai pen dam nadingin pai kul a, a munah pai phak kul a, tua ciangin et kul hi. Ahi zong tuni-in ah Pasian tawh i kizop nading, i pianthak nading pen pai kul lo, tut zong kul lo, din zong kul lo, awn zong kul na hih bang. A ding na hih leh zong ding, mitsisa nangawnin Pasian thu ki-um thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah eite pen mitsisa nangawna Pasian thu a zui theite hi ve. Tuhi thiat lel, mitsi thiat lel, Topa na lungsim tawh hoihtaka a kizom thei ve. Dalgul ente hah kul, pai kul, khuadak kul lai hi. Tua ahih manin tuni-in ah i lungsimte pen i hih theih bangbang Topa in hong kal ahih manin ah tua tawh a kalsuan dingin Topan paulap zong lo dingin ah, thumthum tautau lo dingin Topan hong kalsuanpih hi cih tuni-in ah a kigenpih ihi hi. Tua ahih leh tuni-in ah bang ha tawh nuntak tawntungna ngah ding, pianthakna ngah ding, tui le Kha Siangtho a cih bang hiam cih pen gen nuam lai ing. Tui le Kha Siangtho tawh pianthakna pen mi tampi takin ah kitel lo hi. Pianthakna pen hoih i sak banga kigen ahi ve. Ei hoihsakna banga kigen mawk e. A masa lai-in Jesu pen ngumma Topa sang na cih nak le piangthak, vangam tungteh ci mawk e. Koi lai Lai Siangtho man cih pen ken thei lo e maw. Tha kipiak dan pen baih mahmah e maw. Pasian tuni-in ah ei Khristiante in pen Jesu pen a um, a um vive, um lua, a hiang zui lo. Tuni-in i zuih ding kisam hi. Bangci banga zui ding hiam cih leh ama cih dandana zui ding. Topa thupiak banga kalsuan ding. Topan hi a cih leh hi ci ding, hi kei a cih leh hi lo a ci ding. Behlap zong kul se lo, lakkhiat zong kul se lo, ei hoihsak zong kul lo. Koi lai Lai Siangtho ah Jesu pen gumpa le honpa na san le gupna ngah cih Lai Siangtho khat zongah om lo hi ei. Ka cihte tua pen mawhsak nai lo, tua i cih loh bel phamawh. A hianga Lai Siangtho in ah tua bek na ci lo maw? Tua hi cianga tuni-in ah eite in ah Jesu kammal pen deihtakin ahi bangin a ban a bana i zuihna tua tungtawna gupna a kingah ding. Tua hi ciang Nicodemus kiangah Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, mi khatpeuh in tui le Kha Siangtho tawh suak kik ding ci. Mi khatpeuh in kei pen gumpa honpa nong suak, Hong sang ding ci ziau lo. Tui le Kha Siangtho tawh suak kik ding ci hi. Topa Jesu tangthu khat, tua sunga i zak theih khat, ka gen nop khat om ahi ve. Jesu nungzuih dan pen tu laitakin ah pawlkhatte in ah a zuih dan tampi tak om ahi ve. Lametna om. Tui le Kha Siangtho tawh suahkikna tawh a zui om, vangam tunna nopna tawh a zui om, senior pastor utna tawh a zui om, pawlpi upa utna tawh a zui om, gamdang pai nopna man tawh a zui om, maw, a lam tampipi om ahi ve. Hauh nopna tawh a zui om. Thuneih nop mana a zui om. Nungzui 12te zong maw a zuih dan a tawpna a kibang lo na hi mawk. Bang a kibang lo hiam cih leh, nungzui 12te sungah sum lama a lunglut mahmah Judas Iskariot a cih khat om ahi ve. Amah pen amau 12 sungah sum kem hi ci ciat lai. Sum lam a kizih nak le aman sayan hoih tak hi in ah, ama zat sim ding pen a cian phan den hi cih pen kigen e. Sawltak sungah zong ki-at kik in ah, Sawltak sungah a at kik banah Luka in a atna zong na gen a, Mary in Jesu sathau a nilhsak, tua sathau pen a lu a buaksukin, nilhsakin, tua pen a sam tawh nulsak. A muhteh tua Mary ka cih pen Lazarus i sanggamnu hi in ah, a muh ciang aman tua Jesu tunga na manpha a kibawl mu lo ahi ve. Hih sathau pen, hih zahzah a buak pen numei ni tha in ah tuat leng kum khat ni, kum khat thalawh tha bei ding hi ci mawk ahi ve. Tulai in America pen numei ni tha om lo maw, pasal ni tha om lo, siamna le pilna tawh om. Nidang in ah ei gam ciangciang zong numei ahih leh pek 3, papi ahih leh pek 5 hi se ve. Ko lamah maw, Luseite bang a tangvalte honhon a hong pai e, ko khua khawngah sum thalawh a. Numei hi leh pek 3 maw, pasal leh pek 5. Tua hi ciangah hih lai-ah Judas Iskariot in ah bang gen hiam cih leh, hih Mary in hih pen tua buak kei zaw henla, zuak henla a sum pen mizawngte hawmsak leh hoih zaw hi cih pen mu e. Topa Jesu a lungsim thei pah lian. Hei, Judas Iskariot, piaupuau. Hei, kua hi pau dan a, tua Judas piaupuau mahmah zong a cih dan khat a. Na ngaihsutna hoih lo hi. Na hoih a sep amah in kei tungah na hoih a sep na khak pen hoih lo hi. Bang gen lai, a at pa in ah, a Lai Siangtho ensuk lehang, Luka a at pa in bang gen hiam cih leh, sumte a man lo a a zat nop mana hih thu a gen hi ci lai ve. Tua hi ciangah tunin nungzui i cih khempeuh zong maw, khat veivei teh muan kim ding hi lo, up kim ding zong hi lo. Tua bek tham lo in ah, a tangthu, nungzuite tangthu, Jesu tangthu a ki-al lai in ah bang kigen hiam cih leh, nungzui 12te tawh Topa Jesu pen mual tung kahto hi ci. 12te tawh mual bul panin ah, mual tung a kahtohna ah Topa Jesu in, ka gen tuam ciangin ah nungzuite i kalsuan zia a gen nuam ka hi ve. Judas Iskariot i lungsim paizia a man lo dan. Jesu in ah nungzui 12te kiangah lam pai khawm in ah mual a tun, mual bul pan a kahtoh ding tak ciangin ah, nungzuite aw, lawmte aw, suang hoih na sak ciate khuh hong pua un, ci-in ah sawl a, suang hoih na sak ciate khuh khat maw. Tua le amau a vek vua pai in ah, Peter in ah a hoih bek cia maw, a lian lolo, a neu lolo, tawi ciangah a lawmten zong tua cia bek mah tawi to, tawi to in ah, Judah Iskariot in ah neuci khat tawi in ah a ip ah koih ci ve aw. A ip ah koih. Paito ngeingai. Mual dawn a tun ciang a tu vua leh ci. Tu. Na suangtawi tek un na khut hong tawi un ci tawi. I gilkial ta ahih manin ah na suangtawi tek uh ne vo a cih leh sun a na piang ci. Sun a na piang in ah a dangte in ne in kham maw? Judas a ip sung pan a lakkhiat neucik bek na hi a. Neucik bek. Aman maw, na khempeuh pen a baihlam cian phan ding cih bekbek ngaihsun ahih ciang a, Jesu kam ngai loin ama nopsak nading ngaihsun ahih ciang a, a lawmte in hih cia tek tawi ciang a nek vua le an hi ta. Judas in a tawi dih a suang a lakkhiat a leh aman a zang thei thei cia a lakkhiat le neucik hi mawk ahih ciang a, kam khat suah ziau in khuadak ngam nawn lo ci va. Judah lungsim pen tua dan. Khatvei kipan leuleu ci a mai kal lamah. Amau thungen vakvak Israel gamah, Judah gamah, Samaria gamah, Samaria gamah bel ni nih bek tam. Galilee gamah a vakvak ahi ve Topa Jesu te. Tua dan mah a pai in ah tua mual pai leuleu. Tua mual a tun ciang a Topa Jesu in, "Ei, Peter te, Simon te, Johan te, na vekun suang no hoihsak cia tek hong tawi vo," ci leuleu ci. Tua tak ciang a ei hoihsak cia leh a gik lo thei thei tawi ni ci. Peter man suang hih cia khawng tawi hi cia uh lel le maw. Peter in Jesu it pen ahih ciang Jesu le Peter kikhen khol lo hi amau Johan tawh maw. Na lamdang a bawlna khempeuh a pa, mual siangtho a la pa, Talitha kumi a kam tuam pau a pau a numeinu a thawhsakna inn sung tawngna lengah a lutpih ve. Tua ahih ciang a Peter in amah, Peter in Jesu a it dan pen cui tenten, cui tenten den. Topa, na sihsih na si ding. Topa nang tua ci lo ding ci pah maw. Peter pen bangzah ta a it hiam cih leh, Peter in ah Topa Jesu a nungzuite khe a silsak dingin e, nungzuite khe hong silsak ning, na tu un a cih teh Peter in, Topa hi lo ve, ko kong silsak ding uh hi zaw hi ci ma nei ve. A yang Topa in bang ci, hi lo hi, khe kong silsak hun a tung hi. Khe kong silsakna hang eite kizopna hi ci a, a sianpih ciang, tua hi leh Topa ka pum dong silsak ve ci leuleu. Tua bel hi lo ve ci maw. Peter in Topa Jesu a it dan pen lamdang pha deuh ve, ei leng zong maw. Tua zah a hi, Peter, Topa Jesu a ding a kiciam tantan den kei pen Peter hi, Lai Siangtho en leu cin. Tua zah dong. Tua hi ciang a Peter mah masa zel in suang tong awi to in a nungzuite tawh, a nungate in bel Peter cih dandan tawi e maw. Cih cia cia tawi hi a thial lel ve. Hih cia Peter in tawi te in zong hih cia ci in tawi. A nunga sum ngaihsutna tawh biakpiakna a neipa Judas Iskariot lungsim pen nunga sun a na tua hi a ken kham lo hi nga. Hih cia bek ka tawi tuan lawmte, hih cia tawi ta ken bel golpi tawi ning ci-in golpi khat pua via vua. Punai na. A lawmte zia en vel lo. Jesu zia zong en lo. Ama hoihsak tawh pai. A dangten bel a hoih bek cia tawi. Iskariot hi cia ta, Judas. Piau pua mahmah. Punai nai. Mual tung a tun ciang Topa Jesu in ah, he, tun suanglot kidem ding ci mawk. Kua a gamla tu thei pen ci mawk, an suaksak lo. A lot a le a lawmte pen a suang kikim tek ahih ciangin a gamla tu tek e. Judas Iskariot a lian luai ciang a lawn zo lo hi ciang tu mawk e. Judas lungsim pen Metna bekbek ding ngaihsun lungsim hi maw. Cianphan ding bekbek ngaihsun hi maw. Pasian zia en lo. Pasian zia tawh nungta lo hi a mihing. I thei hia leh a mel pai le bel thei tuan lo ding maw. A hianga ei miten tua Judas piaupuau mama Jesu leh heh maw a ci. Tua hi cianga hih piaupuau deh en mumu e maw. Tua bang nungta. Ka gen nopna a tuni inah eite inah Jesu kammal pen ahi banga sang ding e. Ei nopsakna, ei hoihsak banga sang lo ding. Ama cih dana sang ding. Behlap zong kul lo. Lakkhiat zong kul lo. Hih tangthu ah khat om lai. Judas i tuahsiatna maw. Khatna a suang a hoih bek pua nuam lo, a zang pua in a gilkial. Nihna ah lawmte puak cia zong en se lo in, nungak a gil vah lo aite cia an a lianpi a puak leh Topa Jesu in an suaksak lo cia pai suanglot kidemsak ai cianga a nuai a kiam aw. Tuahsia mahmah. A thumna gen lai ning e, thumna. Galilee gam panin pai leuleu inah mualbul tung leuleu. Tua mualbul ta Topa Jesu in pilna sinsak a ve. Mualbul tung leuleu. E, Peter te, suang a kikim nih hong tawi vo, ci. Tua hi leh ci, Peter ten suang a kikim, a hoih bek maw a kikim nih tawi. Judas in nung inah a lian ka tawi a tuah, a neu ka hi a tuahsia, an a suah tete a lian hi a tuahsia, tun bel a kikim sang inah a lian mahmah khat le a neu khat hi leng khat zawzaw hong cih le khat zawzaw zang ziau ding ci a ngaihsun hi. A lungsim pen maw ma hua pek a pek a man lo hi ve. Tua hi ciah Topa Jesu in kai kei kiangah an sawkpa mahmah lehhek ding ci pah lian e maw, man thei lua e. A lawmten a hoih bek nih tawi pai lenlen, aman a lian mahmah, a neu mahmah khat a ip sungah koih, a lian mahmah khat tawi. Pai leuleu, pai leuleu. Mualdawn tung leuleu. Topa Jesu in bang ci? Lawmte aw, Samaria zong kantan hang a, Judah gam vak hang, Israel gam pai hang, Galilee gam pai hang. I vakvakna i khe zong na mahmah ta, i khe zong bawk ta ahih manin ah na suang tawi ciat uh hong lakhia un. Lakhiasak ta. Hong bulh vo khedap in a cih leh a lawmte a kikim tawi cia maw khedap a bulh thei lian. Judas a khat lian, lian lua cia bulh thei lo. Khat neu lua cia bulh thei lo leuleu. Judas. Ei hi leng kiu ek di ve. Thu mang ve ka ci ve. A kikim ka ci lo maw na lawmte a en ve. Judas in suang a lianpi tawi ama hoihsak. Bang hang? An suaksak vo hong cih leh hih a lianpi lak ding. Suanglot kidem vo hong cih leh hih a neu tawh lawn ding. Topa in tua ci lo. Topa cih kammal bek thu suak hi. Tua hi ciangah tuni Nicodemus kiangah tui le Kha Siangtho tawh suakte bek pen piangthak kici hi ve, ei pau in piangthak. Pianthak nai ci. Tua tui le Kha Siangtho tawh suak kik i cihte bangci suak hiam cih leh Jesu pen gumpa honpa na san le tui le Kha Siangtho tawh piangthak hi teh cih Lai Siangtho om lo ahi ve. Nungzuite in zong gen lo. Bangci gen? Pentecost ni-in Kha Siangtho hong tun tak ciangin tua lai-a mi nam sawm le nam sagih ni 50 pawi bawl dinga gam tuamtuam pana hong pai minam nam sawm le nam sagih, pau 17te in ah Jerusalem a tun cianga Pentecost ni ahih cianga zingsang nai 9 ci hi ve aw. Tu laitak zingsang nai 9 khawngin a Pentecost hong tung le bel a tho nai lo nak tam di veu cin. Mang khawng man di. Ka mangin a Ko le lawmte kam tuam paupau cih leh khiangate khawng na hi thei lai. Ai na. Pawlkhat pen zingsang a lum mawk e, nitak a tho mawk e. En en le. Zingsang nai 3 khawng lum ding kithawi mawk. Mei khawng sumit khualkhual. Nitak lam nai 1 khawng ciang ang tho in breakfast ne ding kithawi lai maw. Leitung bel mawk nop zatte i sam veng aw. America te. I breakfast nek zong kituak lo hi. A yang tua stay home sung maw. Ken ko innkuan sungah thukhun nei e. Nasem om lo. A yang Kap Tung le Pau No bel amau inn pan na sem in ah. Amau bel a thaw uh a man loh phamawh e maw. Sun 12 a sun an ne ding. Nai 7 a nitak an ne ding, ne ton ding. Hi lian tu laitak. Nai 7 a nong pai vuak le ka nitak an nek hun laitak uh hi ding. Sun 12. A kikal a moh ningneng te bel ei thu tek maw. Coronavirus in an nek ang kitonsak hi. Ang vaksak lo ai cia maw, stay home ai cianga. Tua bel ka thukhun uh hi tu laitak. Tua hi kei le nipi ni bek i an nek la kiton lo, i nasep la kiton lo, i thawh la kiton lo, i lup la kiton lo, i mun la kiton lo. Nupa khat nangawn i lup kiton lo. Khat mit sisi ta le khat tang kuaukuau. Tua hi mawk inah. Ka gen nopna bel a tua lam pai kha inah. Hi kei zaw in. Ka gen nopna ah Lai Siangtho maw, Pentecost pen zingsang nai 9 ci mawk e. Nai 9 lawmte thungenna tung khin zihziah hi mawk ahi ve. Thungen tung khin zihziah in lei tawh kibang Kha Siangtho maw, lei tawh kibang kitheh zihziah in sawltakte mi 120 thugente a doi dang sawltak 12te in kam gen, Peter bek hi lo. A gen cianga, ute naute aw, nung mahmah a na thah uh Jesu pen Topa le Khrist suak hi a cih teh bangci pianthak ding ci mawk e. A taktakin maw, Peter te kiangah, nungzuite kiangah, tua Topa le Khrist pen kote that kha ka hih manun ah bangci pianthak ding kote cihna hi ve. Khatna banga sang ding, Topa i cih pen, tua Jesu pen Topa le Honpa san ding a man mah hi. Khrist i ciangin ah, Hebrew in ah Messiah hi a, Greek in ah Khrist hi a, ei pau in ah sathau kinilh cihna hi. Tua pen banga sathau kinilh cih hiam cih leh kumpi a cihna hi ve taktakin. Tua sathau kinilh cih mawkmawk ei. Hih khawng a ong si khawng, Kawlgam a sa ong si khawng nuh hi lo. Amau Lai Siangtho ah sathau nilh a cih leh kumpi a kikoih hi cihna hi ve. Saul kumpi Samuel in nuh, David kumpi Samuel in nuh. Bang dinga nuh, kumpi dinga sathau nilh. Tua hi cianga sathau nilh a cih nak leh amau lungsim uh hih khial kha leh la dah lua, hih hoih kha leh la lungdam lua hi mawk ahi ve. Saul kum, lo, David kumpi pen sathau, Samuel in sathau a nilh leh Kha Siangtho khauh takin tungin ci pah mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin ah sathau kinilh pa hi, kumpi dinga i lamet en Messiah pa hi ci-a na san loh uh, na thah uh pen kumpi le Topa suak ta hi, Pasian in tua in koih ta hi a cih teh, aw, i sawt pek a i ngakngak tua hi lo hiam? Tua hi leh tua pen ko tun Topa le kumpi a Pasian a sang ta ka hih manun ah bang kisam lai a ci ve. 36na, Sawltak lian 2na sungah. Tua hi leh na kisap lai uh khat om hi. Tua Jesu pen Topa le Honpa le Khrist in sang khin na hi uh leh na kisap uh pen Kha Siangtho tawh na kidim ding uh leh tua na khelhna i mawhnate, i theihtheih loh mawhna khempeuh a mai nadingin tui tawh na pianthak uh kul hi a ci ve. Tui tawh pianthak kul. Tua tak cianga Jesu min tawh tuiphum dimsa hi ziahziah maw. Nasia taka ni khat sungah 3000 kituiphum ci ve. Kha Siangtho ngah kamtuam pau. Tua ahih maninah tuninah Nikodem mas kiangah Topa Jesu in tui le Kha Siangtho tawh na pianthak kisam hi a cih pen tua hi ve. Kote in tua ka thah uh Jesu pen honpa le gumpa le Khristian sang ung, sang ka hih uh teh bang kisam lai hiam cih a dot ciangin, mipite khia a dot ciangin Peter in note Jesu min tawh kituiphum ding, Kha Siangtho ngah ding. Tua pen tui a pianthakna hi ve. Theihna ciang tawh kicing hi lo. Maw, theihna ciang tawh kicing lo, theihna ciang tawh kine lo. I neu lai-in, ko ka neu lai-in buhsih le aksa cih nak le cil a kival lai ve. Buhsih le aksa cih nak le lim a kisakhol lua. Cil bang phul ke, gil bang kial hauhau. Na thei hia le buhsih le aksa? Thei. Na ne lo ahih cianga gilvah tuan lo. Theihna hi ve. Ahi hang i nek matenga a limna le i gilvahna om lo. Ngah kha lo, tang kha lo. Theihna hi ve. Tua ahih manin tunin pawlkhatte in theihna ciang tawh Topa le Honpa le Jesu kumpi in ka sang hi cih tawh khawlcip ahih manin tui le Kha Siangtho tawh suahkikna a ngah lo na hi a. Tua ahih maninah tunin i din khawl ding hi lo a, tua bek hi lo, tua bek hi lo, a dang zong om lai, a dang zong om lai, tua bek hi lo, a dang zong om lai cih khat nidang la tomno om mai ve. No, tua khangnoten, khualama khangten bel thei lo ding maw. Bang hiam maw, a patna lai thei nawn kei a. Tua bek hi lo, a dang zong om lai. Kha Siangtho hong koihsuk a, ka mawhna teng sawpsiang, hong gum zo hi, hong gum zo hi, ci luanluan a nidang a. Tua ahih manin tunin ka gen nop inah a dang tampi hi lo zaw in, tui le Kha Siangtho tawh i suahkik kei leh piangthak kici thei lo hi. Tua tui le Kha Siangtho tawh i thuah i pianthak theih nadingin Jesus min tawh kituiphum kul a, tua ciangin Kha Siangtho ngah kul a, tua ciang gupna ngah kici hi. I theihna ciang tawh i khawl leh gupna ngah kici lo hi. Jesu in kei tangin hong si hi, ka mawhna hong maisak hi, ka khelhna hong damsak hi. Sang lua ing. Ka Topa hi, ka Honpa hi, sang lua ing. Ahi hang tua pen sanna hi a, pianthakna hi lo hi. Kua in pianthakna hi ci mawk tua lai-ah? Nungzuite, ei, tua hi leh no na lungsim uh vuh bang om lian na hih teh, Jesu kithat a, Topa le Khrist suak khin zo a, no na lungsim uh vuh bang lian na hih uh ciangin ah, bangzah, bangzah, bangzah tu vuh bang khut lam. Aw, piangthak hi uh ci, ci leh a man e ve. Tua dan e. A tamzaw upna maw, pawlkhatte upna dan. Na khut lam, na khut lam, ai 6000, 7000, a lai sai, sai, sai. Tunin 7000 in gupna ngah hi ci ding. A man ci lo. Kisam lai ci. Kisam lai. Ei hi leh bel khut lamsak, mai hong paisak. Gupna ngah ci, gupna ngah ci, ngah ci, ngah ci, ngah ci. Sim zazat tam mahmah. Tua tungin 200. A kik ciang mi khat pai, tua teng mah ki-ap kik 200. A kik ciang mi khat pai, tua teng mah ki-apsak 200 ki-ap. Tua pawlpi sungah gupna ngah kum khat in sia thum pai cia, sia khat in 200 ta, 200 ta, 200 ta. 600. A piangthak kum khat sung 600. A member 200 bek. Man, gupna ngah kici thei maw? Kua piak? Mite piak ai ve. Ai Lai Siangtho min pia dih ci lo. Tui le Kha Siangtho tawh piangthak le gupna ngah. Halleluiah. Tua pen bang tui? Jesu min tawh kituiphum ding. Kha Siangtho ngah ding. Tua ahih manin ah Nikodem, ei lo, Judah Iskariot bangin hamphatna le lehtatna tawh, ei hoihsak tawh kalsuan pen kikhial hi. Topa cih bang hi. Ci-in ah tuni-in ah a kigen hi hang ei. Online pana kikhawm khempeuh, pawlpi mi khempeuh zongin ah Pasian tanu tapate khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Telsiangna thupha hong pia ta hen. Topa le Khrist in san khit ciangin gupna ngah kilo, kihi pah lo a, Jesu pen a kithei hi pan hi. Theihna tawh gupna kingah hileh Farisaite in zong ngah mahmah ding. Ei sangin a theizaw, a nung a zui, Jesu min tawh hong pai pan gupna ngah ta hen ci-a Jerusalem a gualzo a a lut ni-a mihonpite in zong gupna ngah ding hi. Theihna tawh hileh tuate in zong thei hi. A maikal ciang taisan hi. Bang hang? Kha Siangtho, tui le Kha Siangtho tawh piangthak lo manin taisan hi. Tua ahih manin a theihna tawh gupna kingah lo a, zuihna tawh, tui le Kha Siangtho tawh zuihna, pianthakna tawh gupna a kingah cih tuni-in a kipulak i hi. Hi nai vekin dingto ni-in ah Topa hong piak thungetkhopna maw, vantung thungetna tawh hun tekkhak ni. Vantung a om kote Pa aw, nangma min siangtho ta hen. Na gam hong piang ta hen. Vantungah deihna a cin mah bangin leitungah hong kicingsak ta in. Nisima khamkhop ding hong pia in. Ko tungah hong mawhte ka maisak mah bang kote mawhna zong maisak ta in. Khemna hong thuaksak kei in. Gilopa kiang pan honkhia in. Ukzawhna, vangliatna, minthanna na tungah tung ta in. Amen. Halleluiah.